Hake rangchakni takhokchong bukhokchong TMV News and Entertainment Channel naitongnai jotono khakhamte hamjakmung yaporo. Don't do drugs and stay healthy. Khulumkha ani rangchakni tiprasarokno kaisa kok kcharnani muchungo phaine 12 tarik to TTADC election hingke o TTADC election taklaini specially belaino important tamni bagi hamale jeng 28 ni je assembly election no nasigwinai o election khlai tongo o jagao jeng jesa khepano kaplayangnani nangnai tamni bagi hamale chini ha bubagra no jeng as a chief minister nainani muchungo hingke chini ha bubagra jodi chief minister angkha hingke o hani nokphang jodi chief minister angkha hingke chini naharmung rok abo motamoti fulfill angana hnainai jeng khakhayo abagoi taklaini je OTT ADC election omo belaino important chini ADC hano protect khlaina raknani at least chini ADC hano simi phano jeng protect khlaina raknani bagoi belai kheno nangmani o election omo jeng jesaka phano kaplayangnani nango hingke norok tamni bagoi khumbubar kchak kuphur kormo kwkhrang hnainai khagjagui tongbai rangmaya hingke no bodol salaisinai seat maya hingke no bodol salaisinai post position maya hingke no bodol salaisinai omoda norokni dophano hamjakmani omoda norokni dopha hamkrai omoda norok sakno tiprasa hinui gosiuina norok tiprasa hinui sakno ta gositi tiprasaya phonorok jodi tiprasa wngoi tongkha hingke nijini tiprasa hamkrai no nasikkamu jeng bahaike dopha yok samaman omono naharui samung khlaikamu tini telangana manmani bahaike mankha jeng omo jotono siu khorok bwswk thwikya khorok bwswk post yakarkha sabo sabo resign rwkha abono rok jotono siu ang sanani nangya jeng yok samani mannani hingke aswkda easy wngkhana bodol swslainai alga jagao thangoi post position ni bagoi rangni bagoi jefru jeng choba khlaio choba khlaikya hingke je jeng mungsaswk mano jeng tabuk chobani mood o tongo jeng tabuk fighting ni mood o tongo jeng tabuk rang ri post position MLA MDC aboni naharmungo kwrui politically jeng fight khlainani bagoi MDC MLA ma swnamu jehetu India kaisa democratic country o jagao je majority borokni kok khanajago abagoi jeng chini vote no kwbang khe phunuknani bagoi party hinui ma khlailaio phiaba bobagrani je jeng bodol bobagrani je leadership o tongnai rok jeng o jagao party no party hinui khlailaya jeng jati hinui se khlailaio dopha hamkrai hinui se khlailaio jeng tangai aswk chaya nangya khobor chaoinai lama lama para para kami kami bazar bazar berai tonglai khaba bubagra ki joy hnainai tangai jeng aswk himboto khlailai tonglaikha bubagra wngkha khoroksa omo hai leader je leader nono hamkrai rui manai je leader nono bwskang awogui thwlangui nini dopha no mungsaswk rui mannai khao chongui najak chini bubagra jengno mungsaswk rwnani hinui jini dopha no yok samani manrwnani hinui aboda jeng MLA MDC post position rangni bagoi kubuni jaga thangui tongnai khorok bwswk no rwnai sala khorok bwswk no rwnai aswk borok kwbangmani bisingo TTADC o seat tongmase 28 sab sab no rwnai a seat ni bagoi da jeng fight khlai tong nini naharmung tamo nung pogoi thangkha haida nini naharmung tamo Greater Tipraland
nini nahar mung tamo direct funding, nini nahar mung tamo land rights, nini nahar mung tamo political rights, nini nahar mung tamo जों kok samani chini mani kok romani script no जों mannani nangnai chini next generation thangsanani nangnai chini dofa yok samani manna nangnai omosi chini nahar mung democratic country wo jotono jani jani muchungtui जों party khlai mano जों vote lai mano phiaba chini o Tripura haste o tabuk sak jora जों jani jani muchungtui party bo khlai mangraya khu vote bo lai mangraya khu tamni bagi himale nang bazar o thangai nadi bahai behave khlaija office o thangai nadi bahai behave khlaija school thangai nadi bahai behave khlaija gari kai nadi bahai behave khlaija hospital thangai nadi bahai behave khlaija nang o hani bwsangai tongtutui nang satokjagui tongmani okokno nang pogui ta thani kisi sarangni bagui nono kisi sarang rwinai talangka hingke no je nang tipra sabai khagjagui thangka nang kubuni dophangai thangka abuya nang bukung bara tongnai nangui phaiburo nono kebo mwthangai manglak dopha hwnai nang chapjagui tongkha hingke thamcha tongkha hingke kwrwng sake tongkhe nang phanango phiaba nang jefuru dopha bai khagjagui thango afuru nono kebo nono logi rwglak akokno nang pogui ta thani Biswajit Deborma tini lama janggalo togui seitok pun wak no jebabe जों borok munusurok bwtharu jebabe bwtharu toguine ama haike bwthar jakha जों tabukbo justice maya CPM ni amolo Kolpona phatar hao talangaine bwthar jakha amoni tamo justice omo haike chini riyang bru bosongni borok rokno phatar hani phainai shoronarthi hwnainai khulle am khullam khula saitung okok rong nang pogui ta thani apagui phainai je TTADC election 12 tariko जों je vote lainai o jagao chini bubagrani tamhnai mari thamsani mari andro sao जों vote lainai chini bubagrano se जों apply khlainai MLA MDC jafanongui tongthong chini naharmung joda chini naharmung dofa yok sama abono nasigui जों vote laikha hingke belai no chanai rangni bagui khoroksa khoroksa omhai hamya lamao thangai tongkha hingke ang borokno koinani muchungnai kha kifilui phaibai jadi jotono bubagrani leadership ni tolao phaibai jadi rangri chini naharmungya chini naharmung dofa yok sama जों tabuk party hwnwi khlaigraya khu जों chini dofa hayakaba jati hwnwise जों omono nasigui ma khlailainai 1 taka ma chaya thung chanani kok ulo chanani kok badridi abagui jotono no koinani muchungnai phaidi bubagrani leadership o phaidi jotono dofa hamkrani samungo swkang himlaigrana aboni pore nailaiano जों chini Tripura haste bahai chini dofa bahai hambai jotono no bubagra ayuk lokthung Tripura sarok tino chini dofa yok samani manthung bubagrani leadership ni bisingtui hambai jotono